Фарн уӕ къонаты зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Къуыри размӕ Уӕрӕсейы райдыдта гӕрзифтонг рӕнхъытӕм сидыны куыст. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ алыхуызон ныхӕстӕ ӕрцыд адӕмы хъустыл. Чи дзы раст уыди, чи та мӕнг. Уӕдӕ мобилизацийы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, цы фарстатыл ӕмбӕлӕм ӕмӕ куыд лыггонд цӕуынц, уый тыххӕй дзурӕм нӕ программӕ Изӕры рады. Не ргом ма аздахдзыстӕм медицинӕмӕ дӕр. Абон у зӕрдӕйы низтӕ чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтырты бон, уыимӕ ма сӕ профессионалон боныл ӕмбӕлынц отоларингологты дӕр. Алцӕмӕн дӕр ис рад ӕмӕ уал райдайӕм царды ахсджиагдӕр фарстатӕй. Дыууын фыццӕгӕм сентябры нӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фехъусын кодта, нӕ бӕстӕйы мобилизаци кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Ӕфсӕддон комиссарадтӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ байуӕрстой, ӕфсады чи службӕ кодта, ныр запасы чи ис, стӕй хӕстон фӕлтӕрддзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ алыхуызон ныхӕстӕ ӕрцыд адӕмы хъустыл, чи дзы раст уыди, чи та мӕнг. Уӕдӕ мобилизацийы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, цы фарстатыл ӕмбӕлӕм ӕмӕ куыд лыггонд цӕуынц, уый тыххӕй дзурӕм нӕ программӕ Изӕры рады. Мобилизацимӕ цӕуы хицӕн домӕнтӕ мобилизаци цӕуы хицӕн домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ уым дӕр ӕгъдаухӕлдтытӕ сбӕрӕг кодта. Ӕмӕ абон ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕгъдаухӕлдтытӕ не руадзыны тыххӕй нӕ республикӕйы цы куыст цӕуы, ууыл. Ныртӕккӕ уӕ экрантыл уынут, сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ цинмӕ гӕсгӕ сидтонтӕ куыд дихгонд цӕуынц, уый. Мобилизацийы фыццаг къордмӕ хауынц. Хуымӕтӕг салдӕттӕ, сержанттӕ 35 азы онг, кӕстӕр офицертӕ фӕндзай азы онг, хистӕр офицертӕ фӕндзай фондз азы онг. Уыимӕ ма ис ӕндӕр домӕнтӕ дӕр. Цавӕртӕ сты ӕмӕ фыццаджыдӕр хъусдард хъуамӕ цӕмӕ цӕуа, ууыл бӕстон ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ. Уыдон та сты Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы парламенты депутат ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы сӕрдар Галиты Клим ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цгъойты Тамерлан. Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаг фарст дӕумӕ уыдзӕнис, дӕумӕ куыд адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг ацы боны онг исчи йӕ хъаст бахаста? Уӕдӕ бузныг, изӕрты хорз дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хабӕрттӕ куы рцӕуынц, уӕд ӕнӕ хъастгӕнджытӕй нӕ вӕййы. Мӕнмӕ мӕнӕ куы фӕкувӕм, бӕстӕ, дам, сабыр уӕд, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ фӕкувӕм, цӕмӕй сабырдзинадӕй зынаргъдӕр ницы и адӕмӕн. Мӕ ныртӕккӕ цы замантӕ рцыди, уыцы замантӕй алы адӕймаг дӕр сӕм цӕттӕ нӕ вӕййы. Гӕрзифтонгӕй нӕ лӕууы ӕмӕ гӕппӕввонгӕй нӕ лӕууы, цӕмӕй кӕдӕмдӕр ацӕуа ӕмӕ тох кӕна. Мӕ гӕсгӕ ӕмбарын хъӕуы хабӕрттӕ. Стӕй ӕвиппайды сонтӕй куы вӕййынц хабӕрттӕ ӕмӕ рагацау сӕм куы нӕ цӕттӕ кӕнай, уӕд дзы рӕдыдтытӕ дӕр бирӕ вӕййы. Мӕ уыцы рӕдыдтытӕ та адӕмыл цӕуынц ӕмӕ адӕм уӕд хъаст кӕм байдайынц, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Рагацау сын куы нӕ зӕгъай, бацӕттӕ дӕхимӕ. Хъаст дӕр кӕнынц, кӕмдӕр авескӕтӕ кӕмӕн хъӕуы, уымӕн нӕ бахаудысты, кӕйдӕр акодтой ӕмӕ дзы дохтыртӕм ӕй нӕ бавдыстой, афтӕмӕй сӕ бирӕты кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ цы рӕстӕг дӕттынц ацы мобилизацийӕн, уый тынг цыбыр у. Дохтыртӕм ӕвдисынмӕ дӕр бирӕты афонмӕ афонмӕ нӕ хауынц ӕмӕ гӕнӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ республикӕ арвита, цы нымӕц бабар кодтой военкоматтӕн, уыдон хъуамӕ сцӕттӕ кӕной ӕмӕ сӕ арвитой. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ нӕ хъастгӕнджытӕй нӕй гӕнӕн. Цӕмӕй уыцы рӕдыдтытӕ къаддӕр цӕуой, уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр фӕсидтис бӕрнон адӕммӕ, уыимӕ сымахмӕ дӕр, адӕмон фронтмӕ. Сымах сарӕзтат сӕрмагонд центр, уыцы центр, уыцы центрмӕ цавӕр куыст хауы? Цы куыст кӕнут ныртӕккӕ? Уыцы центр дӕр мӕнӕ Тамерлан цы загъта, раст кӕмӕн нӕ радтой пъавесткӕ, кӕнӕ раст кӕй нӕ кодтой, уыдонӕн сӕ бон у махмӕ ӕрбадзурын, мӕ сӕ фарста нын радзурын. Ма уын бадзырдтой? Уыдо тынг ацы цалдӕр боны нӕ телефон дӕр дзуры ӕнӕрлӕугӕйӕ, уӕд адӕм дӕр нӕм цӕуынц, верно, мӕнӕ ацы бӕттӕ. Цыфӕнды рӕстӕг нӕм бацудта, чидӕр бады ма йӕ фарста дзуры, уӕдӕ писмотӕ, уӕдӕ мӕнӕ пандемийы рӕстӕг нӕм иу ресурс куыста УНФ помощь, уый дӕр мын ӕркусын кодтам ӕмӕ ууылты дӕр нӕм ис ныффыссӕн ӕмӕ радзурӕм йӕ фарста. Уый йеддӕмӕ ма нӕм ис телефон, махмӕ нӕ, фӕлӕ республикӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр мӕнӕ 122 телефон дӕр кусы, фӕлӕ уый кӕны афтиддӕр консультацитӕ, ӕмбарын кӕны, куыд раст у, цы у, мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕнӕ повестку куы райсынц, уӕд вот махмӕ цӕуынц, цӕмӕй сын бамбарын кӕнӕм, мӕ хъӕуа, уӕд баххуыс кӕнӕм, цы куыд хуыздӕр саразын у, цӕмӕй кӕд исты миниуджытӕ ӕмӕ исты ахӕм фарстаты цӕмимӕ нӕй сын цӕуӕн мобилизацимӕ, уӕд цӕмӕй уыцы фарстатӕ сраст кӕнӕм уый тыххӕй. Куыд зонын, афтӕмӕй ныртӕккӕ мобилизаци уый хӕст мобилизаци нӕу нӕ хайгай. Уырдӕм категоритӕм гӕсгӕ дихгонд сты, ис ӕфсӕддон билет кӕмӕ ис иуӕндӕсӕм сыфы, мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕггонд у, кӕмӕ кӕцы категори ис. Йе уыцы категоритӕм гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ А, Б ӕмӕ В уыцы категориты ӕрвитынц, ау ӕххӕст ӕнӕниз ӕмӕ йӕ бон службӕ кӕнын кӕмӕн у, стӕй ӕфсады чи ацыдис, ныронг чи тох кодта, уыдон фыццаджыдӕр цӕуынц, нӕ? Фыццаджыдӕр уыдонмӕ у, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕрдӕбон цы бавдыстай, цы таблицӕ, ӕмӕ уым 35 азмӕ, нӕ, фӕлӕ 35 азмӕ, фондз азы кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕм хӕст куы нӕ рымбырд кӕной, сӕ бон у хистӕртӕм дӕр фӕдзурын. Мӕнырон фӕдзырдтой ахӕмтӕм дӕр? О, ис дзы ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ иуылдӕр ӕнхъӕлдтой мӕнӕ 35 азӕй мыл кӕд фылдӕр цӕуы, 36 уӕд мӕм нал фӕдзурдзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ пъавесткӕ йӕм куы рбацыди, уӕд стыхсти, куыд кӕнон, цы кӕнон, ӕмӕ уый дӕр закъонмӕ гӕсгӕ рӕдыд нӕу, уый дӕр раст у, уый тыххӕн ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, куы райдыдтой ӕрвитын, уӕд бирӕ кӕмӕдӕрты ахӕм хъуыддӕгтӕ разынди ӕмӕ сӕ нӕй сӕ акӕнӕн, ӕмӕ уӕд хистӕртӕм, хистӕрдӕртӕм ӕрвитын райдайынц. Стӕй ма мӕ уый фӕнды зӕгъынмӕ, пъавесткӕ дӕм куы рбацӕуа, уый бынтон ед нӕма мӕнӕ дӕ арвыстой, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕ уже цалдӕр бон разди мӕ адӕмы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кӕд искӕмӕ исты ӕддейы гӕххӕтт, мӕнӕ йе нӕниздзинад кӕмдӕр фӕцудыдта, цыдӕр уӕззау низтӕ йӕм имӕ йӕ бон нӕу ацӕуын, та цыппар сывӕллоны йын имӕ йын цӕуӕн нӕй, та иунӕгӕй сывӕллӕтты хъомыл кӕны, ӕнӕ мадӕй ма йын цӕуӕн нӕй, та ну, бирӕ цыдӕр дзы бронь кӕй хонынц, нӕ бирӕтӕм ахӕм дӕр и, фӕлӕ повесткӕйы рӕстӕджы сӕм нӕма вӕййы уыцы гӕххӕтт. Зӕгъӕм, Мӕ сӕ рагацау ӕрцӕттӕ кӕнӕнт. Бинонтӕй чидӕр уӕззау рынчын у, зӕгъгӕ, онкологи ис, кӕмӕдӕр Уӕддӕр мадмӕ, хъуамӕ, зӕгъӕм. Зилгӕ йӕм кӕй кӕны, уый дӕр хъуамӕ гӕххӕттын уа уымӕн дӕр. Уый тыххӕн ӕмӕ уыцы чи у, куы скӕнынц, уыцы мӕнӕ зилгӕ йӕм кӕны, зӕгъгӕ, уым дӕр уый нӕ соц защитӕ уый дӕр у. Гӕххӕтт ын раттынц. Гӕсгӕ раст у, уый ахӕм гӕххӕттӕ куы радта, уӕд ӕй ис бауромӕн. Уӕдӕ мӕнӕ ацыди, зӕгъыс, мӕ мобилизацимӕ мӕ уым йӕ мад кӕнӕ йӕ фыд кӕнӕ исти кӕмӕ зилы, уый ӕнӕ ӕххуысӕй куы баззайа, афтӕ кӕнӕн дӕр нӕй. Мӕ уд нӕ йӕ уд кӕнӕн мобилизацимӕ. Мӕ уыцы гӕххӕттӕ рагацау куы скӕной ӕмӕ сӕм пъавесткӕ куы рбацӕуа, мӕ уыцы гӕххӕттимӕ куы бацӕуой, уӕд уым дӕр кӕсдзысты ӕмӕ уӕд куыд хъӕуы, афтӕ сраст кӕндзысты фарста. Ӕндӕр бон нӕм уыди ахӕм хабар, ӕмӕ Хатӕудонӕй дыууӕ ӕфсымӕр сты, ӕмӕ дзы иу поварӕй куыста йӕ рӕстӕджы. Мӕ 74 азы гуырд у. Мӕ йӕ азтӕм гӕсгӕ дӕр уӕлдӕр у. Ӕмӕ ма Повровгӕй йӕ хӕстон специальность чи уый. Ма йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр чи уый та уӕззау рынчын у. Фӕлӕ мӕнӕ Клим куыд зӕгъы, афтӕ гӕххӕттӕ йӕм нӕй опекӕйы. Нӕ сӕ скодта йӕ рӕстӕджы. Фӕлӕ уӕззау рынчын у мӕ кӕуыл ныууадза, уый нӕй. Мӕ райдтам архайынмӕ, военкоматтимӕ куы райдтам дзурын, уӕд дзы къамистӕй районты мидӕг къамис ис. Мӕ уыцы къамисмӕ куы рбацӕуай ӕмӕ куы бавдисай афтӕ ӕмӕ афтӕ, уӕд уыдоны бар у. Комкоммӕ адӕймаджы акӕндзысты, ӕркӕсынц хабӕрттӕм, царды хабӕрттӕм, цы уавӕры куыд и, мӕ йын гӕххӕтт дӕр куы нӕ уа, уӕддӕр сӕ бар у ма акӕной. Уымӕн ӕмӕ цы фӕуа уыцы уӕззау рынчынтӕ, цы фӕуа, кӕмӕ кӕсы, уый. Уӕвгӕ та, Руслан, фыццаджыдӕр кӕй кӕнынц, цавӕр дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ ӕмбӕрстгонд у, ома тохы архайдта, уый тыххӕй дӕм фӕлтӕрддзинад куы уа, уый у. Фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр дӕсныйӕдтӕм дӕр кӕсынц, уыдон цытӕ сты? Куы зӕгъӕм, цӕмӕ ис бирӕ фарстатӕ адӕммӕ, иу гыццыл сымтъеры сты сӕ хъуыдытӕ. Мӕнӕ куы ныффыстой фыццаджыдӕр кӕнӕм 35 азмӕ рядовой, фӕндзай азмӕ офицер, кӕстӕр офицертӕ, уый бынтон раст нӕу. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ фыццаджы чи хауы ӕмӕ дыккаджы, уыдон иууылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕмтӕ ацыди, кӕуыл цӕуы 48 азы, суанг рядовой фӕндзай азмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ӕртӕккӕ повесткӕтӕ ис, ӕмӕ дзы бирӕтӕ ацыдысты. Ӕмӕ Ерой кӕй ныффыстой фыццаджыдӕр, уыдон кӕнынц дыккаджы та иннӕты, уый тыххӕй гыццыл сымтъеры сты. Уый тыххӕй ма тӕккӕ дыууӕ хайы дӕр цӕуынц, уымӕй хистӕртӕ дзы чи, уыдон мӕмӕ гӕсгӕ нӕма кӕнынц, нӕ фехъуыстон, фӕлӕ адон дыууӕ дӕр цӕуынц. Ӕмӕ уый тыххӕй иу гыццыл адӕм сымтъеры сты. Мӕнӕ Клим куыд загъта, ис дзы хистӕртӕ дӕр, стӕй фыццаджыдӕр хъӕугӕ сӕ чи кӕны ӕртӕккӕ фсады, уый сты шофыртӕ, уый тыххӕй ма стыр хӕдтулгӕтыл цӕуын хъӕуы цӕуын, артиллери, танктыл чи хӕцыди, стӕй фсады чи уыди, чи хӕцыди, ахӕмтӕ. Сапер, стӕй ма дзы ис цалдӕр сты, кӕцытӕ фыццаджыдӕр сӕ хъӕуынц, ӕмӕ уыдонӕй ӕвзарынц. Фӕлӕ уыдон куы нӕ фаг кӕной, уӕд иннӕты дӕр кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ уӕддӕр уым адӕм хъӕуы ӕмӕ сӕ уӕд ахуыр кӕндзысты ӕмӕ сӕ гыццыл баивдзысты. Мӕн ӕрдӕбон Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы куыддӕр рауади, цыбыр рӕстӕг уыдис, цӕмӕй ӕппӕт фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ӕмӕ къуылымпыдзинад ма ӕрцӕуа. Уый бамбаргӕйӕ хаст ӕрцыдис уынаффӕ, цӕмӕй мын сымах дӕр уе вӕрӕн хӕссут, стӕй ма районты администрацитӕ дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕной, цӕмӕй рӕдыдтытӕ къаддӕр цӕуа. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы уыцы куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй нын радзурдзӕнис Саулаты Дзерассӕ, бабӕрӕг кодта Ӕрыдоны район ӕмӕ йын бакӕсӕм йӕ ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та дарддӕр уыцы ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас сараздзыстӕм. Знон Ирыстонӕй мобилизацигонд сидтонтӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй араст сты сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕфсӕддонты хӕстӕджытимӕ салдӕтты афӕндараст кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уымӕй размӕ та мобилизацийыл лӕмбынӕгдӕр кусыны хӕслӕвӕрд администрациты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕрыдоны районы администрацийы ӕфсӕддон комиссарадимӕ иумӕ кусынц. Махмӕ военком куы рбацӕуы, цы фарстатӕ лыг кӕнын хъӕуы, уыцы фарстатыл бакусынмӕ, уӕд мах дӕр нӕ бон цы уымӕй ххуыс кӕнӕм. Ер дӕр нӕ администрацийы кусджытӕй 10 адӕймаджы бӕрц сты военкоматы, йом архайынц адӕмӕн бамбарын кӕнынмӕ. Ожиты Вячеславыл 22 азы цӕуы. Райсом ӕм йӕ дзаумӕттимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц комиссарады. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдзары цыппар ӕфсымӕры сты. Ӕртӕмӕ дзы ӕфсадмӕ фӕсидтысты. Иу та дзы цӕцӕны хӕсты фӕцӕф ӕмӕ хӕдзары ис. Ис мын дыууӕ сывӕллоны, иу дзы грудной ребенок у, восемь месяцев. Мӕ ӕз иунӕг дӕн, мӕ хӕдзары чи хӕссы бинонты, уый. Настрой цавӕр хъуамӕ лӕг лӕг уымӕ хъуамӕ хӕца. Ӕз ома хӕстӕй нӕ тӕрсын, ацӕудзынӕн. Дӕ фӕстӕ хӕдзары чидӕр баззайы, уыдон сты дӕ бинонтӕ, дӕ цот. Мӕ уыдон такт хъуамӕ ныууадзӕм мах. Лӕппутӕ ӕфсӕддон комиссарадтӕм ӕд гӕххӕттытӕ цӕуынц, кӕй фӕстӕмӕ рарвитынц, кӕй та ӕфсӕддон ахуыртӕм фӕраст кӕнынц. Мӕ пъавестка ӕрбацыди мӕ ӕрцыдтӕн мӕхи, цӕмӕй мӕ мачи агура, мӕхӕдӕг мӕхи гъдауӕй ӕрцыдтӕн. Мӕ хӕс цы у, уый скодтон. Комиссоватгонд дӕн. Мобилизаци кӕд фӕуыдзӕн, уый нырма бӕлвырд нӕма у. Нӕ республикӕйы ӕфсӕддон комиссарадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уал нӕ республикӕ йӕ мобилизацийы пълан сӕххӕст кодта ӕрдӕгмӕ. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Куыд байхъуыстат, афтӕмӕй бинонтӕ цӕуынц ӕртӕйӕ, уый мӕ хӕдзары баззайдзӕн раздӕры быцӕуты контузи чи райста, ахӕм нӕлгоймаг. Иннӕ та зӕгъы, ӕфсадӕй йӕ кӕй суӕгъд кодтой, уый тыххӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ фыццаг лӕппуйы уавӕр цас раст у, ома каст цӕуы, цӕмӕй йӕ хӕдзары ныууадза куыстхъом нӕлгоймаг, уымӕ. Ома цыппар ӕфсымӕр уыдысты, ӕмӕ дзы иу рынчынӕй контузи чи райста, уый баззайдзӕн, ӕртӕйӕ цӕуынц. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕртӕйӕ кӕй ацӕудзысты, уым, ӕвӕццӕгӕн, закъонмӕ гӕсгӕ дзы цӕуыл рӕдыд нӕй, рӕдыд нӕй, фӕлӕ бынтон хорз дӕр нӕу иу хӕдзарӕй ӕртӕйӕ кӕй ацӕудзысты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ закъон куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ та раст у. Уӕлдайдӕр та дзы иу лӕппу хӕдзары ис мӕ Уый дӕр бынтон ӕнӕниз нӕу, афтӕ зӕгъын. О, бынтон хорз нӕу, иу мӕнӕ Стыр Фыдыбӕсты хӕсты куыд уыди. Иу хӕдзарӕй уадздысты, ӕртӕйӕ, фондзӕй, авдӕй мӕ дзы нал цыдысты. Мӕ уӕм куыд кӕсы, ацы уавӕрмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ӕркӕсой мӕ кӕйдӕр хӕдзар ныууадзын хъӕуы. Куы уа гӕнӕн у, фӕлӕ фыццаджыдӕр кӕн закъон куыд зӕгъы, афтӕ. Ӕмӕ закъоны рӕдыд куы нӕ арай, уӕд ӕй куыд скӕндзынӕ, куыд ӕй ныууадздзынӕ. Йе мӕнӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн вӕййы, ахӕмтӕ дзы иу цалдӕр уыди, мӕнӕ махмӕ дӕр дзырдтой, ӕмӕ уыдоныл бакуыстам, загътой, о, ай нӕй кӕнӕн, ныууагътой сӕ, кӕмӕн цыппар сывӕллоны, фӕлӕ йе рам закъон куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы кусын. Комиссоваттӕ ма скодтой, зӕгъгӕ, иннӕтӕ афтӕ зӕгъы, уый ис кӕнӕн? Комиссоват кӕй скодтой, уымӕн Ома, рӕдыдӕн ӕрцӕуӕн ис ацы рӕстӕг, фӕлӕ сӕвзарын хъӕуы. Ӕвза кусын сыл хъӕуы. Эр мах, мах центр дӕр ёс куыст кӕны, утхӕнымӕ. Эр фӕстаг хатт мобилизаци ӕвӕццӕгӕн ортӕ Стыр Фыдыбӕсты хӕсты размӕ уыди, уый фӕстӕ никуы уыди мобилизаци. Ма военкоматтӕ дӕр эр ӕвӕццӕгӕн сахуыр сты мӕнӕ ахӕм цард хӕсты дедты ӕнхъӕл ничи уыди мӕ уыдонмӕ дӕр кӕд ма исти хъуыды кӕнон, иу фӕстаг 10-15 азы уыдон дӕр оптимизаци конд цыдысты, военкоматты кусджытӕ дӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой, уӕдӕ сӕ картотекӕтӕ, сӕ базӕтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн никуы цыдысты. Ӕмӕ сӕхимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд хъуамӕ уа, уыйбӕрц сӕ базӕтӕ ног конд нӕ уыдысты, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтой, чи цы уавӕр, уый арвыстой ӕмӕ уым ӕнӕрӕдыд гӕнӕн нӕ уыди, фӕлӕ хъӕуы сӕм ныр фӕкӕсын, ӕмӕ администрацитӕ дӕр, мах дӕр, ӕмӕ мӕнӕ дӕхи загъдау, республикӕйы сӕрдар дӕр куыд призывной комиссийы хицау, уый фыццаджыдӕр уый ныхас уыди, уый рӕдыд ма бауадзут, алы фарстамӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ бон куыд у кӕсӕм, ӕмӕ фыццаджыдӕр та у закъон. Закъонмӕ хъӕуы кӕсын ӕмӕ рӕдыд куы уа, уӕд ӕй хъӕуы раст кӕнын. Уӕдӕ цӕмӕй ӕфсадмӕ сидыны сӕрмагонд домӕнтӕ хӕлд ма цӕуой, уый тыххӕй фыццаджыдӕр сидынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинад ӕмӕ тохы быдыры архайыны фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыдонмӕ. Бирӕтӕ сӕ лӕджы кармӕ бацыдысты, хӕдзар дарын хъом сты ӕмӕ чидӕртӕ кредиттӕ дӕр райстой. Парламенты ныртӕккӕ цавӕр закъонпроекттӕм кӕсы, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ хӕс чи дӕтты, уыдонӕн сӕхи хӕстӕ ма сбирӕ уой? Ома, йӕ кредит райста ӕмӕ йӕм фӕдзырдтой, дарддӕр та куыд архайа, цӕмӕй банчы цур йӕ хӕстӕ ма сбирӕ уой? Ныртӕккӕ ахӕм хъуыддаг куы рауайа ӕмӕ ӕнӕ ӕфсадмӕ кӕнынц, мӕм ис кредиттӕ, уӕд хъуамӕ банкмӕ бадзура, йӕ гӕххӕтт дӕр равдиса, зӕгъа, мӕнӕ мӕ ӕфсадмӕ кӕнынц, ӕмӕ уӕд хъуамӕ уыцы кредиттӕ бауромой, ӕмӕ сын дарддӕр фидын нӕ хъӕудзӕни цалынмӕ ӕфсады, уӕдмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ мӕй. Ӕртӕккӕ куыд куыст куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ мыййаг исты кӕнӕг фӕцӕф уа, йе нӕниздзинад тынг хъыгдард куы рцӕуа ӕви Хуыцау бахизӕд куы нӕуал уа, уӕд уыцы кредиттӕ хъуамӕ айсой банктӕ. Стӕй сӕ хӕстӕджытӕм чи, уыдон дӕр афтӕ рӕстӕгмӕ бауромӕн ис. Стӕй кусгӕ чи кӕны, уый дӕр повесткӕ куы райса, уӕд хъуамӕ куыстмӕ бацӕуа, зӕгъа, мӕнӕ мӕ ӕфсадмӕ кӕнынц, мӕ уӕд куыстӕй хъуамӕ ма исой, фӕлӕ рӕстӕгмӕ бауромой йӕ. Йемӕ цы ныхасгонд и, уый, ӕмӕ цалынмӕ фсады уа, уӕдмӕ йӕ бӕсты искӕй райсӕн и, фӕлӕ амӕн йӕ куысты бынат уадздзысты ӕмӕ куы ссӕуа, уӕд дарддӕр кусын райдайдзӕн. Нӕ фарстӕн дӕхӕдӕг дзуапп радтай. Уӕдӕ ма цавӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уый ныртӕккӕ мах нӕ экрантӕм дӕр рахӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ та ма ис ахӕм ахсджиаг фарст. Ныртӕккӕ куыстхъом адӕмы се хсӕн цардархайды ӕнӕмӕнг чи хъӕуы, ахӕм дӕсныйӕдтӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, чидӕр райста грант ӕмӕ сфӕнд кодта хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнын. Хъӕууонхӕдзарад та у нӕ дарӕг. Йӕ ахӕм адӕмы та куыд фӕсидтысты йӕм ӕмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ацӕуа, фӕлӕ йӕм, зӕгъӕм, 1000 фос куы уа, стурвос, уӕд уыдон цы фӕуыдзысты? Уым нырма кӕронмӕ конд не рцыд уыцы хъуыддаг. Мӕскуымӕ фӕсидтысты мах хицауад дӕр, цӕмӕй бамбарын кӕной, цы хъуыддаджы цы кӕнын хъӕуы, уый. Фӕлӕ нырма кӕронмӕ уый лыггонд нӕма у, ӕртӕккӕ йыл архайынц. Ер мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕмӕ кастыстӕм, уым нӕхи фсымӕр дӕр уыди. Мах сӕм уыдыстӕм, ахуырмӕ сӕхи куы цӕттӕ кодтой, мӕнӕ Климимӕ бацыдыстӕм, нӕ бон цы уыди, уымӕй мах дӕр нӕ уый дӕр цы ныххуыс кодтой мӕ уый ацы уый кооперативы сӕрдар у, хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынц, проекты сӕрдар у, фӕлӕ афтӕмӕй акодтой. Ӕртӕккӕ уым куыст куыд цӕудзӕн дарддӕр, уый нӕма зонӕм. Исчи уыдзӕни, ӕртӕккӕ зонӕм, цыфӕнды проекты дӕр лӕгӕй кӕнгӕ у. Ӕмӕ дзы вӕййы иу адӕймаг, кӕцы йӕ кӕронмӕ скӕны, чидӕртӕ не скӕны. Ӕмӕ уый размӕ фӕрсын министры зӕгъын, уыцы хъуыддаджы цы кӕнгӕ у, ӕмӕ, дам ӕй рӕстӕгмӕ уал баивут, мӕн дӕр исчи кусӕд. Фӕлӕ ӕндӕр исчи йӕ бӕсты куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусдзӕн ӕви Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕм куы нӕ ӕви уа. О, стыр, стыр проект кӕнынц, ӕмӕ уыцы проект кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ акодтой ӕфсадмӕ, мӕ нырма цы зӕгъой, нӕ зыдтой. Мӕскуыйӕ нырма уый тыххӕй гӕххӕтт не ссыди, хъыгагӕн. Нӕ режиссертӕн, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ равдисдзысты, цавӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕндзысты, уый. Мах та уыцы рӕстӕг адзурӕм ахӕм фарстыл, кӕй нӕй кӕнӕн бӕлвырд уоцы адӕймаджы нӕй кӕн, уыдон чи сты? Кӕцы, кӕцы хъомыл кӕны цыппар сывӕллоны ӕмӕ фылдӕр. Стӕй кӕмӕй низтӕ, уӕззау низтӕ, йӕ бон мӕнӕ медкъамисмӕ гӕсгӕ йӕ бон тох кӕнын цы низтимӕ нӕ суыдзӕн, ахӕм уыдон дӕр закъоны фыст сты. Уӕдӕ нӕй кӕнӕн мӕнӕ иунӕгӕй чи хъомыл кӕны сывӕллӕттӕ, ахӕмты, стӕй мӕнӕ мӕнӕ ер, ер фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон дӕр хъуамӕ ма кӕной. Уӕдӕ фыццаг хатт высшее образование чи исы, мӕнӕ студенттӕ, уыдонмӕ дӕр, уыдоны дӕр Фӕсаууон ахуыр уа кӕнӕ та ӕппынӕдзух бон? Ӕппынӕдзух ахуыр. Фыццаг хатт. Отсрочка кӕмӕй мӕнӕ очно чи ахуыр кӕны. Аспирантура дӕр, магистратура уырдӕм хауынц. Хъуамӕ йӕ ахуыр кӕронмӕ фӕуа. Уӕдмӕ йын дӕттынц отсрочкӕ, уыдоны дӕр нӕй. Тамерлан, мобилизацийы рӕстӕг фӕсарӕнтӕм цӕуӕн ис? Афтӕ бауынаффӕ кодтой, мӕнӕ абонӕй абонмӕ бакастӕн мӕ мӕнӕ мобилизацимӕ чи хауы, уыдонӕн, дам, ӕнӕ военкоматы барӕй фӕсарӕнтӕм цӕуӕн нӕй. Фӕлӕ уыцы гӕххӕтты нырма стӕй йӕ процедурӕ чи у, уый нырма фидаргонд нӕу. Ӕмӕ иу номхыгъд сын нӕй, мобилизацимӕ чи хауы, уыдонӕн. Ӕмӕ фӕсарӕнтӕм чи цӕуынц, уыдон арӕнхъахъхъӕнджытӕ чи сты, уыдон сӕ нӕ уынынц, хауы мобилизацимӕ ӕви нӕ хауы. Ӕмӕ арӕнтӕ гом сты. Ӕмӕ чи цӕуы мӕ ныртӕккӕ ма хъӕуты, уыдон дӕр уыйбӕрц уый тыххӕй сты. Ӕмӕ дзы чи мобилизацийы лидзы, нӕ сӕ фӕнды цӕуын, тох кӕнынмӕ, ӕмӕ арӕнтӕ нӕ бахгӕдта паддзахад. Ам зӕгъын хъӕуы уый, мӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг у, арӕнты сӕрты ирыстойнӕгтӕ кӕд 1% уа, кӕнӕ дыууӕ мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Цалдӕр бон уыдтӕн мӕ дзы сӕ афтӕ сӕм фӕрсгӕ сӕ уыйбӕрц кӕй бакодтон, ирӕттӕ дзы иу дӕр нӕ федтон, бынӕттонтӕ дзы нӕ федтон. Ма сӕ номыртӕм гӕсгӕ, хӕдтулджыты номыртӕм гӕсгӕ фылдӕр сты Уӕрӕсе, Уӕрӕсе ардгӕндтӕ дзы бирӕ нӕй. Ардгон номыртӕ чи сты, уыдон амалхъом мады куыст кӕнынц, чи дзы таксист у, чи дзы цы у, уыдон фылдӕр уыдон сты. Ага, зын, зын хабӕрттӕ сты, зын хабӕрттӕ цӕуынц уыцы, уыцы згӕй дӕр. Цалдӕр боны фӕкуыстам, кастыстӕм сывӕллӕттимӕ, рынчынтӕй ма, дуне адӕм лӕууынц. Арӕнтӕм тырнынц, кӕрӕдзимӕ хыл кӕнынц, кӕмӕн дзы дон нал вӕййы, кӕмӕн дзы хӕрой нал вӕййы, сывӕллӕттӕн хӕринаг нал вӕййы ӕмӕ дзы стыр бузныг зӕгъын хъӕуы мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонӕм, уыдонӕн, чи ххуыс кӕнынц, уыдонӕн. Мах дӕр сын иугыццыл дӕттиттӕн немӕ цас уыди, уымӕн ӕмӕ фӕрсызгӕ бацӕуын махӕн ахӕм уавӕртӕ нӕй хӕхты уылты, фӕлӕ комкоммӕ мӕхӕдӕг машинӕйы цас фӕластон. Гыццыл фенцондӕр и. Цалдӕр боны мӕнӕ милицӕйы кусджытӕ бакуыстой мӕ комкоммӕ бацӕуӕн фӕндаг байгом кодтой. Уый размӕ та дыууӕ боны размӕ иуыздӕм лӕудысты. Цыппар рӕнхъӕй лӕудысты иуыздӕм фалӕмӕ гуырдзыстӕм. Мӕ дзы ацӕуӕн нӕ уыдис. Дохтыртӕн дӕр дзы ацӕуӕн нӕ уыдис, мӕ дзы зынгхуысгӕнӕн машинӕтӕн дӕр ацӕуӕн нӕ уыдис. Мӕ уырдыгӕй чи цыди Гуырдзыйӕ, чи дзы туристтӕ уыдысты, чи цы мӕнӕн хъаст кодтой, дзырдтой, мӕнӕ турагентствотӕ кӕй хонынц, уырдыгӕй мӕ ссӕдзгай адӕм машинӕты Гуырдзыйы фале лӕудысты мӕ суткӕ, дыууӕ суткӕйы мӕ сӕ хӕринаг дӕр фӕци, се хца дӕр фесты. Улӕфынмӕ чи уыдысты, уый размӕ мӕ Уыимӕ ма семӕ сты мӕнӕ уӕззӕуттӕ чи ласы ӕмӕ кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕм дӕр. Уыдонӕн дӕр сӕ соляркӕ уӕдӕ ӕнӕкӕрон нӕ уыдзӕни. Сӕхи се нӕниздзинад хорз кӕнынмӕ Фӕскавказмӕ чи ацыди, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис. Ӕмӕ дзы ардӕм сын нал уыди рацӕуын. Уымӕн ӕмӕ фӕндаг иууылдӕр йӕ тӕккӕ дзаг баци хӕдтулджытӕй, уырдӕм чи тырнынц. Мӕ фӕндагмӕ нал кастысты. Комкоммӕ йе рбацӕуӕн фӕндаг дӕр уырдӕм та йӕ хӕдтулӕг сарӕзтой ӕмӕ афтӕ байдзаг и. Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕты Реданты йонг йӕ тӕккӕ дзаг уыдысты машинӕтӕй. Мӕ уыцы хабар мӕнӕ а дыууӕ боны гыццыл фӕхуыздӕр ис. Ӕрдзы знон изӕрмӕты фестӕм, ӕмӕ сӕ куыд бауынаффӕ кодтой, мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ Кӕсӕджы арӕнты цур сӕ уромын байдыдтой ӕмӕ уым куыдӕй схонон, лӕууӕн бынӕттӕ сын скодтой машинӕтӕн ӕмӕ стӕй мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куы ӕрбацӕуай Архонкӕйы фӕндагыл, уӕд уым дӕр стыр лӕууӕн бынат ис ӕмӕ дзы къофитеттӕ дзы цай, тӕвддон теттӕ, гыццыл дзы дӕр. Фӕлӕ дзы, хъыгагӕн, уым дӕр ма уым дӕр лӕууынц гыццыл сывӕллӕттимӕ чи уыдон. Мӕ знон ныхас кодтон хицауадимӕ. Цӕугӕ-цӕугӕнӕнтӕ дӕр дзы сӕвӕрдтой мӕмӕ гӕсгӕ. Ис дзы, фӕлӕ мӕнӕ комкоммӕ кӕм дзы зӕронд адӕймаг ис, уӕззау, кӕм дзы цы, кӕннод бынтон гыццыл сывӕллӕттимӕ. Мӕ дзы ахӕмтӕ дӕр бахауынц, ӕмӕ знон хицауадимӕ ныхас кодтон, мӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, сӕ дон ӕрӕмбырд кӕнут ӕмӕ сӕ гыццыл фӕраздӕр кӕнут се ппӕты иумӕ. Мӕнӕ милицӕйы машинӕтимӕ сӕ цӕмӕй сӕ Мӕ бинонтӕ куы уой, мӕ дзы иу рынчын, иннӕтӕ дзӕбӕх Уымӕ дзы гыццыл сывӕллон кӕимӕ ис машинӕйы, бинонтӕй уыцы машинӕ райсӕд, ӕмӕ афтӕ дзы иу куыд сӕ нымадтон, афтӕ йӕ дыйонг бахӕццӕ дӕн Ларсы йонгмӕ иу дыууиссӕдз машинӕйы бӕрц банымадтон сывӕллӕттимӕ. Дӕттӕ сын лӕвӕрдтам ӕмӕ сӕ афтӕ мӕхицӕн нымадтон. Мӕ дзы уыцы дыууиссӕдз машинӕйы ӕртӕккӕ дзы гыццыл фенцондӕр ис, сулӕфӕн дзы ис фалейы. Мӕ уӕле мӕ дзы уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы. Гыццыл фӕраздӕр кӕнын, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттимӕ чи сты уӕззау уавӕры, гыццыл сӕ феххуыс кӕнын сӕ хъӕуы уыдонӕн. Иннӕтӕ ну лӕудзысты иу дӕр сӕ иу дӕр ӕвиппайды нӕ акӕнын, фӕлӕ адӕймаг цыфӕнды хабар мидӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаджы цӕсгом хъуамӕ дара. Мӕнӕ кӕмдӕр социалон хӕсты ну, худгӕ теттӕ сыл кӕнынц, кӕнынц, тӕрсынц, нӕ тӕрсынц, фӕлӕ йӕ цӕсгом уымӕй дӕр ма Ирыстоны мидӕг хъуамӕ дӕуӕмӕ ма уадза. Ну, цыдӕр хабӕрттӕ. Уый у сӕхи фӕндон, сӕ хъысмӕт сӕ афтӕ фӕнды бавзарын, мӕ цалынмӕ уыдон сӕ хъысмӕт ӕвзарынц, чи арӕнты, чи та ахызтис фӕсарӕнтӕм, уӕдмӕ та уал Цӕгат Ирыстоны... Нӕ сыл мӕ гӕсгӕ сыл не мбӕлы, худын сыл не мбӕлы. Худгӕ сыл... Мӕ бар куы айд, уӕд мӕн ӕртӕккӕ цы мобилизаци иу адӕймаг дӕр нӕ уадзин ардыгӕй. Фӕлӕ закъоны афтӕ у, ахӕм уавӕртӕм ӕрцыдыстӕм нӕ паддзахады афтӕ у. Бирӕтӕ дзурынц, ӕз, дам, фыдыбӕстӕйыл мӕ фӕнд мӕм ис тох кӕнын, фӕлӕ, дам, мӕ паддзахадон фӕнд ахӕм ахӕм адӕм бирӕ. Дызӕрдыггаг у, алкӕмӕ дӕр ам ис йӕхи хъуыды. Уӕдӕ нӕм цас бархионтӕ ацыдис, барвӕндонӕй ничи сӕ разӕнгард кодта, афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕ ма цы фӕнды зӕгъын, ныртӕккӕ ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ аздысты фыццаг къордӕй нӕ мобилизацийы рӕстӕг. Ӕмӕ мобилизацийы домӕнтӕм гӕсгӕ гӕрзифтонг рӕнхъыты чи рлӕудзӕн, уыдон хъуамӕ фыццаджыдӕр ацӕуой ахуыртӕ, сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кӕндзысты сӕ хӕстон цауты рӕстӕг хидарыны фӕтк. Уыимӕ ма хиуӕттимӕ бастдзинад дӕр хъуамӕ сын конд уа. Ныртӕккӕ мах нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой, цавӕр домӕнтӕ дзы ис бастдзинады фӕдыл. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад дӕр уыцы рӕстӕг скодтой сӕрмагонд телефонтӕ, скусын сӕ кодтой, уынут сӕ ныртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр сӕ нӕ режиссертӕ уыдон дӕр экранмӕ ракӕндзысты. Уырдӕм ис бадзурын ӕмӕ базонын ӕфсӕддон кӕцы ран ис ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ райсынӕн дзуапп, ома ам цы ис зӕгъӕн, хиуӕттимӕ бастдзинады фӕдыл пункттӕ арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ хӕстӕг уым ис, уӕд мӕ бон у бадзурын ӕмӕ сӕрмагонд рӕстӕг аныхас кӕнын. Уыимӕ та, зӕгъӕм, нӕ цӕуы бастдзинадмӕ, уӕддӕр мӕнӕ цы номыртӕ уынут, 8, 800, 177, 07, ма афтӕ дарддӕр уыцы номертӕ та скусын кодтой Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ уым бӕлвырд дзуапп ис райсын, ӕфсӕддон ныртӕккӕ кӕцы ран ис, куыд службӕ кӕны, уый фӕдыл. Махмӕ нӕ республикӕйы ахӕм бастдзинад ис, ӕрдӕбон Клим ды куы загътай, цавӕр номырмӕ ис бадзурӕн, цӕмӕй хӕстон тыххӕй базонӕм? 122 уыцы номырыл дӕ консультаци скӕндзысты. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй мӕнӕ ӕфсӕддон хӕйттӕм бадзурай, телефон нӕ зонын, исты бакодтой ахӕм? Нӕма фехъуыстон ӕз дӕр. Ай Уӕрӕсе, цы телефонтӕ загътам, уыдон сты Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады номыртӕ. Мӕнӕ Тарскимӕ полигоны кӕй сты, тӕккӕ уыдон, уыдонмӕ семӕ телефонтӕ сӕхимӕ нырма уал. Уыдон, уыдон сӕ бинонтӕм дзурынц, семӕ бастгонд, бастгонд ма ис дӕрмӕдӕрты. Нӕй дзы ахӕм проблемӕ. Уым нӕй, фӕлӕ чи ацыди, чи ацыди ӕртӕккӕ мӕнӕ Запорожье, Херсон, Донецк, уым чи, уым урсаг телефонтӕ нӕ кусынц, ӕмӕ уыдон афтӕ кӕд рӕстӕгмӕ фӕзӕгъынц, ӕндӕр нырма уыдон ӕппынӕдзух сӕ бон дзурын нӕу, мӕн ам куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, у радзурын. Майор, мӕнӕ мах цы номыртӕ равдыстам, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагонд сайты дӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ кӕд нӕ бахъуыды кодтат, уӕд сӕрмагонд сайт. Фендзыстӕм. Кӕд кусой, уӕд сӕ адӕмӕн дзурынмӕ. Уырыссагау Министерство обороны, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыцы сайтмӕ дӕр бакӕсӕн ис, ӕмӕ сӕ уым фенӕн ис уыцы номыртӕ. Гъер кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд ахӕм информаци ис зӕгъӕн, ныронг цал адӕймаджы мобилизацийы рӕстӕг ӕрвыст ӕрцыдысты, стӕй ма нӕ цал хъӕуы арвитын? Гъер хъӕуы арвитын 1200-йы гыццыл фылдӕр. Уыдонӕн се рдӕг ӕртӕккӕ ацыди. Се рдӕгмӕ хӕстӕг мӕ ма дзы иуырдӕгмӕ ӕрдӕджы бӕрц хъуамӕ ацӕуой мӕн ӕртӕккӕ. Науи мӕнӕ йӕхи барӕй, йӕхи фӕндонӕй чи ацыди, уыдон бирӕ фылдӕр сты уым, уым рагӕй хӕцынц. Уыдон нымад цӕуынц? Нӕ, уыдон ӕртӕккӕйы мобилизацийы нымад нӕ цӕуынц, уыдон уым сты цалдӕр мӕй, мӕнӕ куы райдта, уӕдӕй нырмӕ, стӕй дзы ахӕм адӕм ис, Ирыстонӕй ма уыдон уым ӕстгай ӕстӕттӕ мӕнӕ фыццаг куы райдта Донецк, Луганск, уӕдӕй нырмӕ уым хӕцынц, сӕхи тынг хъӕбатырӕй ӕвдисынц. Йӕ мӕнӕ куы райдта афӕдз райдайӕн, уӕддӕр цалдӕр мины ацыди. Мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕрдар, уый йӕхӕдӕг ӕфсӕддон лӕг у ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны, стӕй кӕд раздӕр уыдысты ӕнӕуи батальонтӕ, уӕд ӕртӕккӕ сӕм танктӕ дӕр ис, дзӕбӕх сӕ ныффидар кодтой ӕмӕ хӕцынц. Ердзы уым дӕр ис зонгӕтӕ, хӕстӕджытӕ, уыдоны дӕр фӕрсӕм, архайынц, сӕхи тынг фидарӕй ӕвдисынц. Ӕмӕ бирӕтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕм уыдон фӕстӕмӕ дӕр нӕ цӕуынц, уый тыххӕй мӕ зӕгъынц, мах ӕртӕккӕ ам тынгдӕр хъӕуӕм, стӕй мӕнӕ фӕсивӕд чи ацӕудзӕни, уыдон дӕр, дам, махмӕ хӕстӕгдӕр кой, уӕд сын ӕнцондӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ мах зонӕм, мах хӕцӕм, ӕмӕ уыдон та ӕрцӕудзысты ӕмӕ цалынмӕ фӕцахуыр уой. Хъыгагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам полигоны цасфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр уым куыд сахуыр уыдзӕн, афтӕ ам нӕ сахуыр кӕндзысты. Науи дӕр рӕстӕг бирӕ нӕй ам ахуыр кӕнынмӕ, ӕмӕ уым фыццаджыдӕр ӕй цӕмӕй ма баппарой, ер нӕхи лӕппутӕ абон дӕр семӕ ныхас кодтон ӕмӕ зӕгъынц, уыдон мӕнӕ ардыгӕй чи ацыди знон, уыдон, дам, махмӕ хӕстӕг уыдзысты ӕмӕ нӕ бон суа, уый сӕм фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй фыццаг уыдон ма ацӕуой, уый тыххӕй ма, дам, мах тӕккӕ арӕныл стӕм, мах тынг хӕстӕг стӕм ӕмӕ мах зонӕм, куыд хӕцын хъӕуы, ам рагӕй стӕм, ӕмӕ уыдоны дӕр сабыргай, дам, сахуыр уой, разӕй сӕ куыд нӕ арвитой, ууыл, дам, бацархайын хъӕуы. Ӕхсар, намыс, лӕгдзинад, хъӕбатырдзинад, уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ лӕппутӕ сӕ фыдӕлтӕй рахастой тыххӕй мӕ зон ахӕмты дӕр ӕмӕ йӕ фыды фыд 10 азы 40 стӕм азы ӕфсадмӕ ӕмӕ 40 ӕстӕм ацыд ӕфсадмӕ ӕмӕ 40 ӕстӕм азы ссыдис. Роман хъуамӕ йӕ фӕдон цы хуызӕн уа, нӕ? О, осчыхс. Уӕдӕ мӕнӕ ӕрдӕбон цы бинонтӕ федтам, цыппар адӕймагӕй, дам, дзы сты, цыппар ӕфсымӕримӕ дзы ӕртӕй кӕнынц. Уыцы фарстатӕ арӕх дӕттынц. Адӕм дзурынц, стӕй комкоммӕ мӕнмӕ дӕр, стӕй куыстмӕ дӕр. Мӕ хъаст кӕнынц цӕуыл. Мӕнӕ ирон адӕмӕй дзы, ирон адӕм рагӕй дӕр тох адӕм сты. Скифты, сӕрмӕтты ма аланты рӕстӕгӕй куы райсӕм истори, уӕддӕр тох, тох уой ирон адӕймагӕн йӕ хъӕд у, ӕвӕццӕгӕн. Цыфӕнды конфликттӕ дӕр кӕм ис зӕххыцъарыл, ахӕм конфликт, ӕвӕццӕгӕн, нӕй ӕмӕ дзы ирон адӕймаг ма хӕца. Ацӕуынц тох кӕнынмӕ, чи кусынмӕ ацӕуы уыцы хабӕртты, мӕхӕдӕг дзы бирӕтӕ зонын. Мӕ ӕртӕккӕ Сирийы мӕ Иракы чи, ахӕмты дӕр ма зонын. Мӕ махӕн нӕ республикӕйы фӕндзай ӕстӕм арми йӕ бындур ам нӕй. Мӕ контрактыл чи ӕфсады чи уыдис, ахӕмтӕ нӕм бынӕттонтӕ тынг бирӕ уыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дзы Ирыстонӕй ӕхсӕз полчы чи сты, батальонтӕ, ӕхсӕз батальоны, уым бынӕттонтӕ тынг бирӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ куыст уый уыдис, мӕ цыдысты, ӕфсӕддонтӕм цыдысты кусынмӕ. Мӕ сӕ фыццаджыдӕр уырдӕм арвыстой. Мӕ дзы бирӕтӕ сты бынӕттонтӕ. Уый тыххӕй ма ам кӕй уый руаджы хӕстӕг сты. Мӕ куыстмӕ та хӕдзарӕй куыстмӕ мӕ сын ӕнцон ис. Уымӕй фӕстӕмӕ ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр дзы цыппӕрӕм базӕ, кӕцы у Уӕрӕсейы ӕфсады базӕ, уырдыгӕй дӕр батальон ацыдис. Уым дӕр ирон лӕппутӕ тынг бирӕ и. Уымӕй фӕстӕ дыууӕ батальоны кӕй бацӕттӕ кодтой, мӕнӕ сӕргълӕууӕгмӕ гӕсгӕ ма уым дӕр цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы бынӕттон лӕппутӕ ацыди. Ӕртыккӕ мӕнӕ фӕстагмӕ ӕртыккаг батальон кӕй бацӕттӕ кодтой, уым дӕр авдай 700 лӕппуйы. Фӕлӕ уыдон иууылдӕр мобилизацийы нымӕцмӕ нӕ хауынц. Мӕ цы фарста райстам ӕрдӕбон, мӕнӕ иу бинонтӕй, дам, цыппарӕй, ӕртӕйӕ ӕмӕ цыппӕрӕмӕг та контузийы фӕстӕ комиссоватгонд ӕрцыдис. Мӕ уыцы фарста мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы хатмӕ дӕр хауы. Мӕ стыр хӕсты заман хъуыды кӕнынц иууылдӕр. Иу рӕстӕджы Сосо афтӕ загъта, ирон адӕмӕй, дам, мауал кӕнут. Бирӕ, дам, зонӕм не ппӕт дӕр. Цас, цас адӕм дзы мӕнӕн мӕ фыдыфыд Воронежы бын фӕмардис. Мӕ дзы ахӕмтӕ тынг бирӕ баззадис. Мӕ адӕмы хатт ныкъкъуындӕг вӕййы. Мӕ ирон адӕм тохмӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕ туг тохмӕ кӕй у, уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтид мах не мбарӕм. Фӕлӕ гыццыл уыцы хабӕрттӕм кӕсын хъӕуы. Мӕ адӕм дзурынц, мӕ фӕрсынц, цӕмӕ дам, уыйбӕрц дам дзы цӕмӕй. Нӕ? Мӕ чи цӕуы, уый бауромӕн нӕй, йӕхи хӕдбарӕй чи цӕуы, уый. Фӕлӕ гыццыл уыцы нымӕцтӕм мӕ гӕсгӕ кӕсын хъӕуы. Мӕскуыйӕ цы нымӕцтӕ ӕрцӕуынц, уыдонмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы. Ма мыггӕгтӕй дӕр бирӕ цӕуынц, зонд Тыбылатӕй бирӕтӕ аздысты, мӕ зӕрдыл чи рлӕуд, уыдонӕй уыдон ос-мыггаг иу. Мӕ уыцы фарстатӕ тынг уӕззау фарстатӕ сты, лыстӕг фарстатӕ сты. Мӕ сӕм хицауад куы нӕ кӕса, мӕ Мӕскуымӕ дӕр ардыгӕй, Ерманы сӕ сын куыд бакодтой, кӕй ӕрвыстой Росгвардийы дӕтты мидӕг, уыдон иу дӕр военкоматты уагътой. Мӕ размӕ сӕ сӕргълӕууӕг радзырдта, мадам, афтӕ-ма, дам, мах, дам, мобилизацийы план сыххӕст кодтам раджы. Мӕ раст загъта, уыдон рагацау фыст ӕрцыдысты мобилизацийы военкоматты. Махӕн та уыдыппӕт адӕмӕй чи хӕцынц, уыдон военкоматты уылты нӕ Ме уымӕн дӕр мӕ гӕсгӕ исты хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нымад уой се ппӕт дӕр военкоматы. Ӕртӕккӕ ацы операцийӕн йӕ барадон статус куы фӕива, мӕнмӕ гӕсгӕ та фӕивдзӕни, нӕ зонын, цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Мӕ дзы мӕ йын ӕндӕр статус куы фӕзына, уӕд военкоматтӕ уӕлдӕр лӕудзысты ацы хабары. Уый раст у. Нӕ ныхасмӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, ныхас ныхас къахы, зӕгъгӕ, ирон адӕм канд тох нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сты дохтыртӕ дӕр. Ӕвдыстой уый размӕ дӕр Махъоты Хазби, зӕгъгӕ, йӕ лӕгдзинад куыд равдыста дохтыр уӕвгӕйӕ. Уӕдӕ ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕн радтой ордентӕ, ома «За спасение погибающего», зӕгъгӕ, ахӕм орден дӕр. Ӕмӕ ахӕм фӕсивӕдӕн раарфӕ кӕнын хъӕуы. Сымахӕн дӕр стыр бузныг абон. Рӕстӕг кӕй ссардтат, фыццаджыдӕр тыххӕй ма абоны зын рӕстӕг, уый ӕнцон нӕу. Бузныг. Бузныг. Бузныг уын. Стыр бузныг. Ӕнӕнизмӕ сабыр уыд нӕ бӕстӕ. Нӕ иннӕ фембӕлд сабыр дунейы куыд уа. Бузныг. Ныртӕккӕ та рӕстӕг ӕрцыд рекламӕмӕ бакӕсынмӕ. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕры рад. Ӕвӕдза, зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныхӕстӕ дӕр нал хъӕуиккой. Афтӕ хӕстӕг исы адӕймаг йӕ алыварс цы цӕуы, уыцы цаутӕ. Цыфӕнды зындзинады рӕстӕг дӕр цӕф фыццаджыдӕр зӕрдӕйыл ӕрцӕуы ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ хъус ӕрдарын кӕныны тыххӕй снысан кодтой сӕрмагонд бон. Ӕппӕт дунейы йӕ бӕрӕг кӕнынц дыууын фарӕстӕм сентябры. Уӕдӕ ма абон сӕ профессионалон бон у хъустӕ, хъуыр ӕмӕ фындзы низтӕ чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтыртӕн дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад арӕхдӕр бахъӕуы, куы фӕуазал вӕййы, уӕд. Ӕмӕ уымӕн сӕ бӕрӕгбон нысангонд ӕрцыд сентябры кӕрон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бӕрӕгбоныл сӕмбӕлынц сӕ куысты бынӕтты, фӕлӕ уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр арфӕтӕ райсынц сӕ рынчынтӕй. Ӕцӕг афтӕ уымӕн та Уымӕй та ӕрфӕрсдзыстӕм нӕ изӕры радон уазӕджы, уый та у Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты фыццӕгӕм поликлиникӕйы уӕлдӕр къӕпхӕны доктор, дохтыр Ӕлбегонты Диана. Де зӕр хорз, Диана. Дзӕбӕх уотӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, зӕгъ-ма, ацы бонты абон бирӕ арфӕтӕ райстай дӕ пациенттӕй? О, рӕстугӕй гъо, финсгӕ дӕр мӕмӕ кодтонцӕ, цӕугӕ дӕр мӕмӕ ӕрбакодтонцӕ, исма поздравить кодтонцӕ. Ма фылдӕр сывӕллӕттӕ уыдысты ӕви сӕ ныййарджытӕ? Ды сывӕллӕттимӕ кусыс тыххӕй ма цыма уа сывӕллонӕй, нӕ? Сывӕллӕнтти дидингути хӕццӕ ма ӕрбацудӕнцӕ ачи бон. Сывӕллон никуы асайдзӕнис, уый рагӕй хъуыстгонд у. Ӕмӕ дӕ арфӕтӕй фылдӕр цы дӕ зӕрдӕмӕ свӕздис? Арази ку фӕуунцӕ, сӕ ку фӕдздзӕбӕх унцӕ, алкӕддӕр арфӕ ракӕнунцӕ, Хуцауди сарази уӕд фӕххуарзӕй хъӕбӕр тагъд дууӕ бонемӕ не фӕххуӕздӕр ӕй уже. Дохтыры дӕсныйад уый кадджын дӕсныйад у, нӕ, фӕлӕ дӕ размӕ лӕудис, ӕвӕццӕгӕн, цалдӕр хицӕн дӕсныйӕдтӕ. Ды равзӕрстай хъуыртӕ, хъуыр, хъустӕ фындзы низтӕ дзӕбӕх кӕнын. Уыимӕ дӕр сывӕллӕттимӕ зын дын нӕу? Алкӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ архайун. Мӕ мадӕ больничи куста ма уомӕ ахид бауайун ӕма сувӕллӕнтти хӕццӕ архайдта. Ма мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй нӕуӕги гурти хӕццӕ дӕр ма педиатриямӕ дӕр уомӕй бацудтӕн. Ома сывӕллонӕй нырма уарз дӕ дӕсныйад. Бамбӕрстон ӕй. Ныртӕккӕ стӕм йӕ къӕсӕрыл дӕр нал стӕм. Фӕззӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, фӕуазал дӕр ис. Уыимӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕуӕн дӕр дӕ рынчынтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Цавӕр амынддзинӕдтӕ раттис дӕ пациенттӕн, цӕмӕй къаддӕр рынчынтӕ кӕной, сӕ хъӕу кӕнын? Профилактика уже дӕр фӕфылдӕр сты. Куыддӕр фӕуазалдӕр, уотӕ уже фӕфылдӕр ӕнцӕ сӕйгитӕ, сувӕллӕнттӕ ма фиццагидӕр профилактикӕ нӕ. Ӕвӕццӕгӕн фылдӕр хъуыртимӕ баст вӕййы, нӕ низ? Хъуыртимӕ, хъуыртӕй райдайы, гъо. Фиййӕй, фиййӕй дӕр райдайы, офисти ба осложнение радтуй хостӕмӕ дӕр. Ма в основном куддӕр фи фӕййагай, уотӕ гъостӕн дӕр профилактические назначениетӕ скӕнӕн. Дзухдӕр фӕдих кӕнынц, низ куы райдайы, уӕд штаммтӕм гӕсгӕ коронавирусы сӕрддӕр. Зӕрдӕ дарынмӕ сӕ сӕртӕ ахызтыстӕм, уӕвгӕ та тӕрсӕм ногӕй та куы ралӕууа, уымӕй дӕр. Нӕ абон куыд райдайы, кӕд уӕвгӕ ис уыцы низ, фӕлӕ сывӕллӕтты хсӕн? Рацӕгӕй нӕуӕг нез ку фӕззиндтӕй коронавирус, уӕд фулдӕр сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр берӕ цадӕй, фал ӕнцондӕртӕй хастонцӕ, о, нез ӕнцондӕр хастонцӕ. Нур дӕр ӕй ӕнцондӕр хӕссунцӕ, но ес уже фӕззиндтӕй уже беретӕ анализ дӕр подтвержденный кӕмӕн фӕууӕхӕнттӕй ӕрбацӕуй. Ды дзӕбӕх кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, хостӕй ӕви уӕддӕр адӕмон рецепттӕ кӕй хонынц, уыдонӕй дӕр спайда кӕныс? Ну, адӕмон дӕр ӕнхус ку кӕна, уӕд, конечно, смотря че. А так, уотӕ ба, конечно, хуастӕ рекомендуем. Диана, Дзӕуджыхъӕуы стӕй ӕндӕр горӕтты чи цӕры, уыдонӕн ӕнцон у, ома поликлиникӕмӕ бацӕудзысты ӕмӕ дзы алывӕрсыг ӕххуыс райсдзысты. Уымӕй дӕр хицӕн дохтыртӕй. Уый хыгъд хъӕуты чи цӕры, уыдон та ис бынӕттон амбулатори, ӕмӕ сӕм кӕд уа дыууӕртӕ дохтыры, кӕннод та иу дохтыр, фельдшер ӕмӕ медицинон хо. Уыдонӕн сӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны зындӕр у, чи зоны ӕнцондӕр, уый базондзыстӕм нӕ ӕрмӕгӕй, бацӕттӕ кодта Саулаты Дзерассӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодта Кировы бынӕттон дохтырты куыст, федта ӕмӕ сӕ мах дӕр бакӕсӕм. Кировы хъӕуы цӕрджытӕ зонынц, се нӕниздзинад гыццылдӕр хъыгдард куы рцӕуа, уӕд кӕддӕриддӕр сӕ цуры амбулаторийы дохтыр ӕрбалӕудзӕн. Хъӕу афӕдзы бӕрц ӕнӕ дохтырӕй уыдис, фӕлӕ сӕрды райдиан медицинон куыстуаты сӕргъы ӕрлӕууыд Кировы хъӕуккаг Гайты Фатимӕ. Ме мкъласон ныртӕккӕ кусы Ӕрыдоны рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕгӕй Козаты Анжела ӕмӕ мӕм уый ӕрбадзырдта ӕмӕ мын уый афтӕ зӕгъы, кӕд дам дӕ мыййаг, кӕд дам дӕ мыййаг исты зонгӕтӕ и, кӕй фӕнды бакусын ам. Уымы зӕгъын, мӕхӕдӕг зӕгъын, давай апроб кӕнон, мӕхӕдӕг ацархайон. Уӕдӕй абонмӕ Фатимӕ ӕнтыстджынӕй кусы. Сылгоймаг фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у, ӕмӕ йӕм исчи ӕххуысмӕ куы рбацӕуы, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг мидбылхудгӕйӕ ракӕсы. Уый дохтырӕн йӕ сӕйраг миниуджытӕй иу у. Фыццаг кусын куы райдыдтон, уӕд мын иууылдӕр афтӕ дзырдтой, хи хъӕуы зын кусӕн у, хи хъӕуы хи адӕмимӕ тынг зын у. Кусын цыппӕрӕм мӕймӕ афтӕ хъуыды кӕнын, что бынтон афтӕ зын кусӕн нӕу. Уымӕн ӕмӕ адӕм, фылдӕр адӕмы дзы зонын мӕхӕдӕг, фылдӕр адӕмимӕ дзы схъомыл дӕн. Чи мӕ сыхаг у, чи мӕ зонгӕ у, чи мӕ хӕлар у. Дохтыры дӕсныйад райсынмӕ Фатимӕйы йӕ ныййарджытӕ сразӕнгард кодтой. Рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ йӕм фылдӕр тырнындзинад ӕвзӕрыдис. Сахуыр кодта терапевтыл, фӕлӕ фӕсахуыр йӕ бон куыст ссарын нӕ уыдис ӕмӕ фӕллой кӕнын райдыдта тагъд ӕххуысы станцӕйы. Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы куысты зындзинӕдтӕ уыйбӕрц нӕ уыд. Фӕлӕ рынчынтӕ ӕфсӕрмы фӕкӕнынц или ну, бадзурынмӕ нӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм. Ӕмӕ фӕстагмӕ уже ӕгӕр бакъуылымпы кӕнынц рӕстӕгмӕ, куы руӕззау вӕййынц, уӕд ма фӕдзурынц. Мӕ дохтыртӕ дӕр фылдӕр хатт тынг уӕззау рынчынты баласынц рынчындонтӕм. Ныртӕккӕ сылгоймаг фондз боны кусы хъӕуы амбулаторийы, дыууӕ боны та тагъд ӕххуысы станцӕйы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ куысты кӕрӕдзиимӕ абарӕн нӕй. Хъӕуы куыстӕм сабырдӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр кӕсы. Стӕй ма йын тынг ӕхсызгон вӕййы амбулаторийӕ йе мхъӕуккӕгтӕ зӕрдӕрайгӕйӕ ӕмӕ дзӕбӕхӕй куы ацӕуынц, уӕд. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг Дзерассӕн. Диана федтай не рмӕджы хъайтары йӕ ныййарджытӕ сразӕнгард кодтой дӕсныйад райсын. Ӕрдӕбон нӕ ныхас куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ды дӕр дӕ дӕсныйад равзӕрстай дӕ мадмӕ гӕсгӕ, нӕ? Ома дызӕрдыг никуы кодтай дохтыр уыдзынӕ ууыл, нӕ? Некӕд. Сувӕллонӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй гъазун шпричти хӕццӕ фӕгъазианӕн. Дохтыртӕй хъазыдтӕн? Дохтыртӕй гъазтан, о. Абон загътай, арфӕтӕ дыл ӕрцыдис, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕхӕдӕг дӕр раарфӕ кӕнай де мкусджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ о бӕрӕгбон уый канд сымах бӕрӕгбон нӕу, уый мах бӕрӕгбон дӕр. Уый тыххӕй ма махӕн нӕ хъустӕ куы хъусой, нӕ фындз куы куса, нӕ хъуыртӕ куы нӕ риссой, уӕд нӕхи амондджын адӕмыл нымайӕм. Цы дӕ фӕнды зӕгъын? Хъӕбӕр арфӕ кӕнун ме мкосгутӕн дӕр. Минкъийдӕр сӕйгитӕ сӕмӕ куд уа, ахиддӕр сӕ куд лӕдӕронцӕ, лӕдӕргӕ дӕр ахиддӕр син. Куд финсонцӕ благодарноститӕ дӕр. Еуотӕ уӕхӕн арфӕ син кӕнун. Ды кӕцы хъӕуӕй дӕ дӕхӕдӕг? Чиколай. Чиколай. Ӕма уӕ хъӕу куы вӕййыс, уӕд амбулаторимӕ бауайыс, дӕ мадмӕ кусӕрттӕ? Уоми дӕр ракустон амбулаторий. Ома хъӕуккаг дохтыры куыстын? Ахур ку фӕдтӕн, уӕд фиццаг уоми райдӕдтон косун педиатрӕй. Вообще ба городмӕ цудтӕн ма уоми райдӕдтон косун педиатрӕй, удта переквалифицироваться скодтон хъурти дохтирбӕл. Хъуртӕ, фи, гъостӕ. Ӕвӕццӕгӕн, дохтыр ӕдзухдӕр хъуамӕ йӕхиуыл куса уый тыххӕй, ӕмӕ цард цӕуы ӕмӕ бирӕ ивдзинӕдтӕ хӕссы. Хъӕбӕр ахид косӕн, мӕнӕ ӕрӕги дӕр Мӕскуй дӕр адтӕн, ахурмӕ фӕццудан. Педиатрӕй косун нур дӕр паллиативной медицине. Уоми дӕр косун. Ма Мӕскумӕ нӕ рарвистонцӕ, уоми дӕр байахур кодтам, ба нин амудтонцӕ, куд хуӕздӕрӕй, чи хуӕздӕрӕй уони. Диана, зӕгъ-ма, иу рӕстӕг иу дохтыр иу сывӕллонӕн загъта, ома мын ахӕм аденоидтӕ, зӕгъгӕ, нӕ алыг сӕ кӕнын хъӕуы. Иннӕ дохтыр та загъта, нӕ хъӕуы, ома ӕрдзӕй дын цы ис лӕвӕрд, уый бахъахъхъӕнын хъӕуы. Дӕумӕ раст цы кӕсы? Нӕ хъӕуы ечи деме гъуддаги ма хъӕбӕр сӕ ку нӕ хъор кӕнонцӕ, уӕд сӕ нӕ гъӕуй. Ма постоянно сисайунцӕ, воспалиться скӕнунцӕ, уазалтӕ ку рбалӕууй, уӕд ма хъор ку кӕнонцӕ, уӕд, конечно, желательно уӕд сӕ удалять кӕнунцӕ. Уӕд сӕ хъӕуы алыг кӕнын сӕ хъӕуы, гъо. Ӕндӕр ба дзӕбӕх кӕнун дӕр сӕ ӕнгъезуй хуастӕй. Радзӕбӕх кӕнун дӕр сӕ фенгъезуй, фал еу дӕс анземӕ ба уже сӕхуӕдтӕ мӕнкъӕйдӕр фӕккӕнунцӕ. Ма без удаления ӕнгъезуй радзӕбӕх кӕнун хуастӕй. Мӕ зӕгъӕм, сывӕллонмӕ ис ангина. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, гыццыл куы уыдтӕн, уӕд нын-иу нӕ хъуыртӕ сбастой спъиртимӕ, стӕй ма цавӕрдӕр ахӕм адӕмон рецепттӕ. Абон уыцы амынддзинӕдтӕй пайда кӕнут ӕви ног цавӕрдӕр Тӕвдӕ ку кӕна сувӕллон, уӕд нӕ гъӕуй. Ку нӕ удта ӕнгъезуй. Компресстӕ скӕнун си ӕнгъезуй. Народная медицина, нӕ? О, адӕм. Ма ку фӕнхус кӕнуй, уӕд фал в основном нӕ фӕнхус кӕнуй. Ахиддӕр нӕ фӕнхус кӕнуй, ма ангинити хӕццӕ температура ма уӕд антибиотик обязательно фӕгъгъӕуй кӕнун. Ер афойнадыл куы нӕ сдзӕбӕх кӕнай сывӕллонӕн йӕ хъуыртӕ дӕр, уӕд хъустӕм цӕуы, Ӕви хъустӕ сӕхӕдӕг дӕр? Нӕ, ангина дӕр цӕуй гъостӕмӕ, фидӕр. Фидон ку фӕууай, уӕддӕр гъостӕмӕ дӕттуй осложнение. Ма уӕд ӕнгъезуй профилактически дӕр сразу гъостӕмӕ дӕр тъинккитӕ кӕнун хуастӕ, и па гъости ресуни уӕнгӕ ма бахъӕрта. Хъусты рыстауй тынг зын вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Бузныг дын, стыр бузныг дын. Мах дын иу хатт ма арфӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма абон у дӕуӕн дӕ профессионалон бонмӕ дын фыццаджыдӕр нӕхи зӕрдӕ дӕр зӕгъы, цӕмӕй уай ӕнӕниз ӕмӕ дӕ гыццыл пациенттӕ та къаддӕр, кӕд дӕм-иу ӕрбацӕуой, афтӕ сӕхи фенын кӕнынмӕ ӕмӕ сын-иу зӕгъай, ӕнӕниз дӕ, зӕгъгӕ, уыцы амонд дӕ уӕд, дӕу дӕр ӕмӕ се ппӕт ныййарджыты дӕр. Еугурӕй дӕр. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ се ппӕтӕн дӕр зӕгъы сабыр дунейы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад.